Pezh a ouzon ar gwellañ kazimant eo tout ar pezh a zo war-dro an ognon, ognon Rosko kwa peogwir 'm eus asambles gant Robert Jezekel Bro-Jean-Yves amañ goulennet kaout un AOC, appellation d'origine contrôlée hag 15 vloaz labour on gavet a-benn da gaout. Anavezan mat an istor-se. Ar pezh dister eo lavaret penaos 'oa an traoù a-raok kwa peogwir e-kreiz ar bloavezhioù 80 oa diaes gwerzhañ ognon Rosko. Ar marc'had a yoa aloubet gant ognon melen divlaz met marc'h-mat. Rak-se eo divizet cheñch penn d'ar vazh hag implijet daou stajiad deus daou stajidi atav deus skol-veur Añje ket ar pluriel a zo 'ba 'ba ar chif daou stajiad. An enklask an daou stajiad 'ba skol Añje d'ober un enklask war marc'had an ognon met deregl. Uhelaat live ar perzhioù mat, perzhioù mat eo ar kalite. Strishaat ar c'hontrol ha goulenn un arouez perzhioù mat. Setu da memes amzer an INAO, Institut national des appellations d'origine, a rea betek neuze war ar gwin, ar sistr, al laezh hag ar fourmaj, a yoa ledaneat e barregezh war ar boued hag ar bevañs. Hag an dra-se kroget eus holen Gwerand, deus ivez un dra-se, betek Foen de la Croix. Foen de la Croix. En ur dremen dre ar c'hig hag al legumaj an dra-se eo ivez evit kignenn Lautrec, priz ruz Dupuy, enfin hag all hag all, abaoe ez eus meur a dra. Rak-se dizale eo bet studiet ganeomp reolennoù an AOC Dre bodadegoù gant melestradurezh, melestradurezh eo l'administration an INAO, hag er bloaz 1994, 1994 eo bet goulennet evit an UNESCO hag e gorn-bro bezañ war ar renk evit kaout un AOC. Ne ouiemp ket d'ar c'houlz-se edo an Europ dedennet-kenañ gant an AOC Bro-C'hall hag en doa c'hoant d'ober evit an Europ a-bezh un arouez perzhioù mat hag e vije anvet AOP, Appellation d'origine protégée, anvadur eus orin evezhiet, zo bravoc'h e kontrol en Turkia. Setu loc'het an traoù da vat. Anvet ur kefridi enklask, commission d'enquête, gant an INAO. An Aotrou Piron, gwinniegour e bro Beaujolais edo rener an hini kentañ. Hennezh eo ar gwiniegour e bro Beaujolais nemet ne stumme netra ar Beaujolais nouveau. Ah nann, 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 ar gwin Beaujolais, ar gwir, gwir gwin kwa. Un den, un den pochig oa an den. A-doc'htu oa plijet an ognon pourchaset ampart gant meur, e meur a zoare gant keginerien steredet ar vro. An diaesañ oa klask arzoù vat evit ar c'helc'hiad, evit an terouer. Kar n'eo ket tout lavaret amezok ne vezo ket ha me 'vezo 'barzh, bon setu d'an mont aze bet pell-pell an traoù en-dro. Diwar ar klaskerezh reolennoù an INAO, diwar-se klaskerezh an INAO a oa strizh. Trevad ebet, aoz ebet. Unvanded an douar en tachad stag-ha-stag kwa, n'eo ket unan amañ, unan ahont. Ha dalc'her kont eus an hengoun. An hengoun eo la tradition, aze zo un hengoun kozh 'ba er vro, setu n'eo ket bet diaes war an dra-se. Rak-se, da echuiñ, peder parrez warn-ugent oant kendalc'het deus bae Montroulez betek Kerlouan, en ur dremen dre Gwitevede an traoñ Lanhouarne, parrezioù gant douar kondounek ha tilhek, nebeut a glaoueier ennañ hag hengounel da trevadenniñ ognon Rosko. N'eus ket komprenet an douar kondounek? Kondounek, doun, doun, ha tilhek, fertil. Ha tilhek, fertil. Kondounet zo doun. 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 Ha peogwir e kaout ar geriennoù-se? Ba he geriadur Jean-Yves amañ. Non, non, mais... C'est pas dans le langage courant. Pe perak ez eus parkeier atil? Park an Atil a zo gwellañ park an atant alies. Park al Leur. Alies ivez abalamour an dud a wel e Park al Leur pa deuent da pa tremenent dre an atant. Setu 'vez 'vez lakaet muioc'h a deil eno. Ya, tostoc'h d'ar bern. Tostoc'h d'ar bern. Bon, teir krefidi enklask a zo bet, pemp bloaz pep hini. An dale brasañ a zo kaoz da lugudusted an eil kefridi kemeret ar galloud gant melestradurezh an INAO abalamour edo an Europ o ledanaat he evadurezh war an aod-se. N'eo ket kemeret ar galloud ganto met wasket war ar freñ o deus graet abalamour ma vije ket bet lezennoù gall kompez gant lezennoù bro an Europ eh ben hon dije ket bet netra, nag AOC nag AOP. Setu eo bet kollet pemp bloaz aze kazimant quand on dije bet dilusoc'h an traoù. Setu e bloavezh 2009 hon deus bet an AOC hag e bloavezh 2013 an AOP. Bon, hag em eus lakaet an AOP a zo bremañ un hêrezh evit ar rummadoù da zont, evidomp da heuliañ hag evito d'ober deus o gwellañ. Hag petra 'ma lavaret ne oa ket e droad de mutation an dra-se ouzhpenn. Droit de mutation. Evit netra eo. Petra D'ar re Ah ya, deus bezañ c'hoant an d'ober hêrezh AOP peogwir eo e evit eo netra. an hêrezh an heritage. Un draig bennak diwar un AOC, un AOC zo ul lezenn kinniget gant an INAO evit eveshaat trevajoù dispar stag ouzh ur c'horn-bro abalamour d'e amzer, d'e douar, d'an uhelez, donc altitude, hag evel-just abalamour da skiant-prenet an dud a zo o labourat war-dro an trevajoù-se. Ouzhpenn-se evit sikour kaout an AOC un istor a zo mat da gaout hag hon hini oa hini ar Johniged hag a zo bet kroget e 1800, 1828 gant Henri Ollivier eus a Rosko en doa kollet e dad, Proun da c'houde doa kollet e vamm, setu ur penn-tiegezh hag a zo aet da werzhañ e legumachoù betek Pariz. Betek Roazhon da gentañ, Pariz da c'houde. Hag e Pariz en doa kejet gant komersanted eus Normandi hag a brene hag a ognon hag a werzhe da Bro-Saoz. Hag en doa lavaret eo kontant int da baeañ forzh pegement. Bro-Saoz d'ar c'houlz-se e oa muioc'h industriel eget Bro-C'hall hag tud e tennañ glav e oa maread. Hag ar re blije dezho kaout ognon war o bara, un tamm bara, un tamm amann, un tamm ognon war gorre peogwir e choment da leinañ evel-just en traoñ. Hag Henri Ollivier 'deus soñjet dont da di e Rosko eus ar porzhier. Setu fermet er vag gantañ hag gant tri kamarad all kaset er bagad leun a ognon Rosko ha pe deuet en-dro da diskouezet e goudeien kwa. Arc'hant e goudelloù forzh pegement. Ar pezh zo ya kaoz deus an dra-se eo d'ar c'houlz-se la livre anglaise a yoa kalz uheloc'h e live eget le franc français, al lur Bro-C'hall. Setu ar cheñch en doa graet en doa graet fortun vat. Penaos? Den ne oar. Nann, den ne oar. Oh, lakaat hanter-kant pe kant donell en airbag da c'houlz-se n'eo ket kalz a dra. Non, non, non. Bigi a 15, 20, 30 metr re vrasañ anezho. Dre lien evel-just, ya. Ya. Porzh Rosko da c'houlz-se n'oa ket ken er porzh kement hag ebet pe pe pa eo bet deuet an ognon. Ognon Rosko zo deuet dezhañ Portugal gant ar kapusined eus manati Rosko, breur Cyril oa e anv, hag e oa rener war manati bihan o doa e Lisbon. Hag ar kapusined a ya da zeskiñ buhez Doue, buhez Jezuz-Krist hag Doue da tud an Angola hag an tu-se aze. Hag en ur distreiñ Oa chomet a-sav ar bag evit lakaat boued, dour hag hag repoz ivez, ehanañ ya, e Lisbonne hag breur Cyrille 'oa roet ur guchennig arat da da ur manac'h ur manac'h n'ouzon ket pe anv hag en deus hadet an dra-se e manati ar Gapusined e Rosko hag abaoe emañ eno 1647 oan aze, 1647. Setu dre tout an dra-se ah ya deskiñ skiant-prenañ hon deus ranket ivez peogwir.